Abi asker diye ben bunlara derim ya. Yürüyüşe duruşuna baksana. Hepsi aslan gibi anasını satayım. Hoş geldiniz komutanım. Eyvallah gençler. Ne yapıyorsunuz? Oturuyoruz öyle. Siz de buyurmaz mısınız? Komutan bekliyor. Bir dahakine inşallah. Almaz mısınız? Emekçinin elinden zehir olsa yeriz. Eyvallah. Komutanım, ben az otursaydım arkadaşlarla. Ayıp olmasın. Bir üstünü değiştirseydin. Çıkarız komutanım ya. İyi, tamam o zaman. Gençler, çay ısmarlayın o zaman içelim. Emredersiniz komutanım. Ne demek? Üsteğmenim tam paketi alacak. Komutanım durun dedim. Tuzaklamışlar. Aha. Hemen uzaklaştırdım herkesi. Taktım Orhan Baba'yı kulağıma. Korkmuyor musun komutanım? Ya bomba patlarsa? Bomba bizden korksun aslanım. Biz olmuşuz bomba zaten. Neyse. Çıktık baktık etrafımız sarmışlar. Nerede oluyor komutanım bu? O gizli bilgi aslanım söyleyemem. Neyse. Çıktık baktık ki etrafımız sarmışlar. En az En az 50. Ne 50'si? 100 amına koyayım 100. Yuh. Ya. Komutanımın öyle baby face durduğuna bakmayın. Hepimizi cebinden çıkarır kendisi. Hadi be. Öyle mi komutanım? yani Fazla tevazu kibirdendir. Müsaade edin ben anlatayım komutanım he? Bomba imha desen komutanımda. Çatışmaya en önde gitmek komutanımda. Uçan kuşu gözünden vurmak komutanımda. En az 100 çatışmaya girmiştir. 97-98 tanesini hatırlamaz. yok canım o kadar da değil yani. Bak. Bir de böyle alçak gönüllü. Bırakın duysunlar komutanım. Analar nasıl yiğitler doğurmuş görsünler, görsünler. Hı? Ben anamı aramayı unuttum. Ellerinden öperim. Ha. Yahu Esma, çocuk aramadı diye bu hale gelinir mi? Yok anam arardı hiç sektirmezdi. Başına bir şey geldi kesin. Bu çocuk Muğla'da turizm jandarma değil mi? Ne gelebilir başına? Olsa olsa en fazla güneş çarpar. Anam yok hep arardı diyorum ben sana ya. Ya kesin bir şey oldu. Aha, oğluşun arıyor. Yok. Cık, sen aç. Açamam ben aç sen. Sen aç kurban. Aç bakayım. Alo? Nurhayat teyze. Benim oğlum benim. Annem müsait değil de. Fehram mı? Az ver anamla konuşayım. Dur bir dakika veriyorum. Annem. Annem. Nasılsın? Annem kurban olduğum sen niye beni aramıyorsun anne? İyi misin annem? Ha iyi misin? Anacığım yapma böyle ya.